dear friend. India is a land where a state has its own heartbeat, its own color and its own music. Today we are from Primary Wing, bring before you the vibrant diversity of our country through 5 states, from the field of Punjab to the coast of Kerala, from the desert of Rajasthan and the ghats of Maharashtra and the literally land of West Bengal. Let's journey together in soul of India. Let us begin with Punjab, the land of 5 rivers. ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਆ, 5 ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ। ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬ ਆਪਣੀ ਬਹਾਦੁਰੀ, ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਤੇ ਭਾਂਗੜੇ ਲਈ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ। ਇੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਪੇਟ ਭਰਦੀਆਂ ਹਨ। ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਗੀਤ ਸੰਗੀਤ ਹਰ ਦਿਲ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਥੈਂਕ ਯੂ। Let us fun. राम सा महे राजस्थान सु जो मरुभूमि दा देश शौर्य और संस्कृति दी धरती इठे ऊट पागरी लोकगीत और घूमर नृत्य सबने मोह है। धन्यवाद। Let us now move to Maharashtra. नमस्कार, आम्ही महाराष्ट्रातून आली आहोत। साध्या भूमी संतांची, शूरवीरांची आणि कला संस्कृतीची भूमी। इथे गणपती उत्सव, लावणी, नृत्य आणि वांडी आणि जगभर प्रसिद्ध आहे। This means Maharashtra is a land of science, warriors and famous for Ganpati Lavani dance. Let us now move to Kerala. നമസ്കാരം, ഞാൻ ഞങ്ങൾ കേരളത്തിൽ നിന്ന് വരുന്നു. ഇട്ടു ദയവിട്ടെന്റെ സ്വന്തം നട്ട് എന്നു അറിയപ്പെട്ടു. ഇവിടെ കഥകളി ഓണത്തിന്റെ സാധ്യ കയാൽ യാത്രകൾ ലോകമെമ്പാടും പ്രശസ്തമന്നു. ധന്യവാദ്. This means Kerala is known as God's own country and Kathakali, Onam and Backwater journey are famous. Let us now move to West Bengal. নমস্কার, আমি পশ্চিমবঙ্গ থেকে এসেছি। এই রাজ্য সাহিত্য, শিল্প আর বৌদ্ধিকতার জন্য বিখ্যাত। রবীন্দ্রসঙ্গীত, দুর্গা পুজো এবং মিষ্টির স্বাদ পশ্চিমবঙ্গের গর্ব। থ্যাংক ইউ। Bengal is famous for Durga Puja, Ravindra Sangeet and sweet. And so we have India in her many shades. The courage of Punjab, the rhythm of Maharashtra, the color of Rajasthan, the beauty of Kerala, and the intellect of Bengal. They remind us that the unity, diversity is not a phrase, but the living spirit of India. Thank you.